Ini modul yang ini lampu strobo yang tadi. Ini dipasang di motor. Ini terangnya kayak gitu, nih terangnya tuh. Ini kalau malam posisi malam. Posisi malam. Posisi malam. Tuh. Nah, ini yang modulnya. Udah ya. Lagi kumpul-kumpul sama anak-anak. Itu ada Rian SBF. Orang gila. Ada Beta, ada anak-anak Wicel. Lagi pada kumpul tuh. Oh, lagi main gaple ya? Orang-orang gila kan itu. Orang-orang gila. Oke, makasih. Dadah.